Wakat y sẽn be zĩig ninga fãa, bãng tɩ savan doogã gill n pʋʋsdẽ yã tɩ wakat leb n waame. Tõnd sẽn paam taaba laafɩ la sũ-noog pʋgẽ, n paam koe zugu tɩ na n leb n dɩka n pʋɩ ne taaba. Dɩl rũnã pipi tõnd na n pʋʋsa karen-saam dãmbã, n pʋʋs karen-biisã rogdb gill n tɩ tõk karen-biisã tɩ yaa examen rãmbã yella d na n gome la tao tɩ d wa vẽnegd koe zugã. D na n pʋʋsa sẽn be b ne tõnd doogã pʋka tɩ d na n sõs ne taabã. Yaa naaba tigre basem yam naaba tigre d pʋʋsɩ la me zĩig be neere. Amina. D na n kell n bed n pʋʋsa ba woo ba sẽn tar bii la sẽn ka tar bii fãa tɩ Wẽnna baas baas neere. Amina. Wẽnna kɩt tɩ kambã zoet nimbãalega. Wẽnna kɩt tɩ b wa me Burkina Faso beoog la ra yɩta tɩ b yeelame tɩ d wub kambã moona ba bãong yele tõnd me beene wubra sell bala. Y barka sore Alidu Kazadi bãmb n bed goabga Alidu Kazadi Kibare y soolmã fãa ad yãmb sapa mo ya daar fãa. Ay yaa koreng yɩla tɩ n goma yaa mam me tog n maana m menga wa wa biiga d paam taab wa. Aya sõma wʋsgã n fãa. Yaa woto bala. D sã n pa tar koɛɛga d na n kẽnga ned. Koɛɛ sẽn be bala d na n pʋʋsa nebã n get tõnd pʋʋsa likrã min be Amérique ya mos naaba b du service international le la de pʋʋsa a na tasa ya banque bãmb yẽ me geta. Banque. Banque wa be ma a tʋmda banque wã wa tɩ la banque yɛsa wa. Ya woto y barka. Be mape taoor dãmbã tɩ yaa Kazadi a Pitrapa. Awo. Tõnd na n toor ne pʋʋsg. Y barka sãn be sɩ rũnã woto a bãnge tĩiri tɩ masin dãmbã wã na n mikame tɩ yaa nuf bũn-kũng n be beene leb n paasa Jean Camara bãmb la taoor dãmba leb n paase neb ka tɛk sẽn be poorẽ wotone Amadu Wedrao rãmba ned fãa na n tʋma a tʋʋmde tɩ tʋʋmda yɩ neere. Facebook wã me na n mikame t'a Drisa Sulama rãmba ns zida rãmba bãmba fãa ned fãa na n tʋma tʋʋmde tɩ tʋʋmda yɩ neere. Dɩ rũnã tõnd sokame n gese biisã wa tɩ bao examen pa paame yãmb sõmbame n belma t'a sũurã maa bɩ sõmbame n zab ne d sokra la woto m sãn-biisi naab la d na n wẽneg n gese sok bãmb tagsg naaba d yãame tɩ wakat ninga biiga tõe n tɩ bao examen pa paame rogd ning kẽa belengo kẽa saglgo n kẽa sugsgu tɩ rogd ning yik bala tɩ lebg yelle tɩ tõnd data tɩ d pʋɩ taab yam yaa rẽ la dɩ tɩ d sok yã tɩ ned fãa kõ tagsgo tɩ tõng tõngã wato naagd sãn-biisã na n kõb tagsgã rogd ning rɩkda beene tɩ sõnga tõnd me pa yetɩ d miime la d fãa yaa mamsg wa mamsg bala la d yãtame tɩ noor wʋsg togd n zemsame hat nina rɩke tɩ yaa sõma tɩ kaseta lebgd n wa tɩ taoore naaba sor be be. Sũur yaa noogo ne sokr ninga yãmb sẽn soka tɩ bala yãmb miime tɩ sɩd yaa wakate tɩ wakata sɩd yaa sãanga la malgre sãanga la malgrã yaa yɛ nina yaa mam bogre a ka mi yel ninga bogse tɩ beoog ket n yaa neere sã n yaa ne maam bii sã n wa kẽng n tɩ bao n ka paame sẽn yɩ yaa sõm ne n ba wa la ba wa togd n maane yaa yẽ mengã na n pʋg biiya n bɛlma tɩ yɩɩd pĩnd belengã n wilga tɩ yɩɩd pĩnd wilgra wẽkat kãngã biiya na n tar la togsgo a ad mam tʋʋmda noog mam baaba ge mam sẽn konge tɩ belem maam to-to wa Wẽnnaamã sã n sak vẽer sẽn watã a sã n yaa Wẽnd n kõte mam na n maaname n tõe n tõog n paam bũmba tɩ yɩ sũ-noore ne mam ba wa la fo sã n yik zabre fo sã n yik gom-bɛda tɩ biiya meng sũur sãame noor wʋd yẽda kam kẽer meng sẽn mi n kong woto n kẽng n tɩ maand meng mosɩɩba wẽn-kat kãngã fo kambã sã n yaa nu t'a yembr sã n kẽng woto a sõora lebga a naase bala biiya ka le tõe n wa ka le tõe n neke a pa le tõe n naag Burkina Faso meebã pʋga tɩ bala yẽ ka le be Burkin dãmbã neb nins b sẽn ket b dũni zug n kẽnna tɩ sʋke donc sẽn tõe n maan bũmb ning fãa yaa sugra yaa fo wilga so-sõngo la fo bao karen-saam meng n na n dɩk n paase tɩ tõe meng tɩ bãngrã meng n da nan ka ta wa sẽn togd n maana t'a paam n kẽng taoore tɩ mos me yeelame tɩ taoor ket yaa woko. Naaba d pʋʋsɩ lame Kazadi. Bii sã tɩ maan examen ma pʋɩsɛ yaa wʋ na n bʋgʋmda yaa lebga 100 % zamaane donc a sẽn lebga 100 % zamaane sa wã mam pa tẽed bii meng tõe n bao sebr n kong ye. Yãmb mi yaa tõnd sẽn gomd sɛb ninsã. Non, moi je sais. Yaa bãngr kaseta sɛba baooba BPC bebe, BAC bebe, CAP rãmb bebe zẽng sẽn pa rẽnda fãa be be la. Yaa kell n pa be a sẽn tɩ bao a yĩigã a sẽn tɩ bao n ka paame a kell n pa be la tõnd ka le mi taab yɛsẽ. Yaa sẽn tagsd bõ yãmba yĩng n kɩ tɩ tõnd me wã ne koe zugã wilg tõnd yãmb sẽn yeta pa be wã võore. Non, mam me t'a pa be wa yaa yãmb yĩm menga tɩ kam wʋsg menga sẽn maan tɩ neb lebg yẽemse examen rãmb poorẽ tɩ b menga yaool le yɩ yẽnga n lebg n vɩ tɩ fo lebg yẽenga a yaa wʋsgo bii sã maan examen ka paame sã n ka fo menga. Rẽnga n ka tar nenga fo ka le tog n tall ãn fɛɛl bi-kãng bãngr baoob yell ye a sẽn rat n sɛ wã mam na ne sẽn tõe n nan ta tɩɩm bala yaa sẽn na n moa tɩ n dẽ bɩ tɩ fo ligda wa way a yɩ n bao tʋʋm n tʋm wa lebs mam ligde. Non, a bao tʋʋm n tʋm wa lebs mam compte rendu rẽmbã a menga mam ne sẽn tõe n wʋm taab yaa rẽ mam toog be ne sɛbde. Yaa sõma la mam sã ne maam mam getame tɩ yaa sõmbo la bũmb n kelle bii sã n wa kẽesd école sɩkɩ fo tara yãabo tɩ bia togd n yɩɩya foom yãabã võora yãmb bãnge tɩ yãmb data bia kẽng taoore yãmb yaa commerçant ou bien yãmb yaa tailleur ou bien yãmb yaa maçon bia korengã tõe n sabab n sõng yãmb meng tʋʋmẽ wã tɩ bia tõe n dɩka bãngrã lebg wã wili bala yãmb ka karem wã yãmb ka kẽ école wã mam n zĩka wa bia tõe n lebg n dɩka a bãngrã n wil yãmb tɩ yãmb commerce kẽng taoore tɩ yãmb maçon na kẽng taoore tɩ yãmb tailleur na kẽng taoore yãmb sã n wa tag tɩ bia sã n tɩ konga a togd n yaoog yãmb me ligda rel yãmb meng ra ka nan bia rel yãmb meng ra luaasa bia ya wa location buud koa bala sã n yaa yãmb meng bia a ka tõe n tɩ konge tɩ yãmb yetɩ yãmb ka na ka wʋm émission ye. Pa émission wã wã ned fãa ne a tagsg na b kota a tagsg wa zemsda ne nebã sẽn data wa yãmb me tara sẽn wʋme tɩ zems ne nebã taaba yaa boto wɛ nina nanga na n zɩa me n be yãmb sẽn be wã wa kelg naab yetɩ wo haya deel mam da tudga sore. Mam na zĩ wʋmd ned n da bii wɛ bii ka be sẽn daade donc bii sã n ka be n daadẽ bii ka tõe n tɩ kong sebre tɩ fo yetɩ fo ka le mi bi-kãng wã donc mam tẽedame tɩ fo yaa fo sẽn na n bao yam ninga n na na n kɩt tɩ biigã bãnge t'a kong rãnna la vẽer ketame la Wẽnd sã n sak tɩ vẽer sã n paame mam na n yɩ woto n kõ fo meng sãn na n pʋlem biiga fo tõe n pʋlma biigã sẽn sõs école la ligdi fo sãn paam vẽere n na n daa motɛɛr n kõ fo n na n daa weef n kõ fo na en tout cas Wẽnd sã n sõnge fo ra yeelame tɩ fo ratame n tem tẽngã tɩ karem fo sãn paame na n kɩɩm tɩ kẽ wa gãna tɩ karem yaa woto wa yẽla biigã na n wɩkame. Non, mam data d na fɔɔr kambã la da belg kamba ye. Yaa belg la woto. Non, yaa belgd kɛ d na fɔɔr b dɛ. Nem na ra fɔɔr b la. Non, na ra fɔɔr la ra fɔɔra. Non, wo wɛ na ra fɔɔr kamba yãmb da wa tɩ tɩ bi ra maan tɩ kambã wa paam bõnd n yɩ tõnd normalement menga bii sã n tɩgem na examen kong bala a tɛka la mam yel yãmbã yãka ya ka yẽ yɛla fo bii a moon leb fo dépensã tɩ fo reoog dépensã la meneme baa sẽn na n maana so bɛɛ maan ka le pak fo yɛsẽ yaa woto la fo tõe n saglg biiga sã n kela bii tɩ bao n kong tɩ fo menga lebgmã sã. Yãmb nan pa yã bii sẽn pa karem meng n yɩ ned n zãag rogdb la. Non, la yɩ soaba yaa yãmb pa tɩ bii la sẽn tɩ bao n ka paama ka le ya bii yɛs wa. Ah oui. Un petit bon konga, un petit kong koronga, ça exactement ça. Ça c'est pas un enfant encore. Allez vous gamin. Kale a bi a ko yeke haye. Ye karma tulum la. Kane bala pa mala. Yãmb nan pa yaa nina sẽn kẽng wala rõna n tɩ sok n pa paam tɩ vẽere sẽn na n ne a rogdbã fãa pel kengrã n kengrã pɛlga tɩ yaa yo ra sãam sũur tɩ na n zemsa wɩsg f meng tɩ na n zemsame tɩ yʋʋmd sẽn wat t'a kẽng n tɩ paam hal ne zu-zẽkr la. Yẽ ka sõma y ra tɩ yeelame yaa normalement menga fo menga sã n dat tɩ ek ko meng reng n ka sõm woo tɩ b gom lebg n paas yɛse wa examen sẽn mi maan tɩ yaa noor tɩ bãmba yaa to talla c'est ex aequo yaa virgule virgule ka yɩ to c'est pas bon mam ex aequo menga mam sɩbgda fo me tɩ lebg n paase. Yãmb mi ex aequo? Mam mi ex aequo võor wɛ. Yaa bõe? Ex aequo bɩ ex aequo yaa bon deux points deux points la wa. Bon, sɩda yãmb karengã sɩd sã n zĩ donc yaa la yãmb tõe n maana wãn n bãng tɩ ned mii la a tʋʋmd woto naaba? Non, ayo tẽedame tɩ biiga fo menga d'abord misaal woto wa tʋg n deng n ges a menga mam sẽn zĩ wã yaa mam karem n taa ye mam sẽn zĩ wã yaa mam teka yɛ la mam sãn da yaa kẽ sõng soaba mam beel la yɛ fo menga sãn zoe mag woto yaa sõma wa sãn mika fo karema sõma yaa bɩ lebg n ges est ce que tõnd classe wã yaa neb n da be mam taoor wa est ce que bãmb dãmbã paa ye fo sãn mag woto. Kẽer meng pa leb n vʋɩ ne yõor me woe pʋsẽ ka yẽrg wɛ premier de classe meng pʋsẽ ka yɩ baa fɩ wɛ tɩ fo paam tɩ Wẽnd sõng fo tɩ fo paam nug tʋʋmd n paam biiga sã n wa karem n tɩg n bao bũmb n kong fo togd n deng n bãngame tɩ Wẽnd n kõt bũmba fãa bɩ tɩ korengã yaa koreng yaa sɩda la d sak ne tõnd fãa tɩ zu-noog me n naab yeene zu-noog wã wẽn-kata tɩ fo sã n Wẽnd sãn na ka pʋɩ fo biiga rẽnd n kõ fo yaa tɩ fo yik bal n dat n zab yaa fo na n sãam f bii zaalem wɛ tɩ d wa sẽn neb n na n zĩnd n gũ wɛ sẽn gom woto mam yãnda neda yẽ sẽn bao baka noorã nuu ka paame sã n wẽ yaa zaalem sã n wẽ yaa zaalem. Wagda ka. Wogd ka tõe tɩ d gomda menga a soab kelgdame la raa ninga sẽn wa n na n tɩg n paam baka ka yɩ kiuurã sẽn pistã. T'a lebg banque taoor soaba. Na ba mam. Lebga rɩɩbã gãe n bala, yaa rɩɩb bala. La sãn da mik lame tɩ ba wa yɩɩn la wa n kɛka zɛd sẽn zĩ wa yaa kẽng tɩ kongr kell n yiis biiga famille wã zãng yaa wẽn-kat kãnga tõem t'a yella tɩ malg wɛ, tõem t'a kẽnga yɛsb yir n tɩ zĩnd n karem yaa est ce que yãmb na n paama gesgo? Yãmb ba wa yaa yãmb na n paama gesgo bala yãmb diga biiga t'a yita ka le na yãmb kamb wɛ, yãmb yɛls yãmb kãn le sõd n naag kamba ye. Rɩlla roagd buudã fãa maan sugri tɩ fo sã n wa roge fo kambã pʋgẽ, fo na n yãa fãabe, fo na n yãa sakdba, fo na n yãa zãrgdba. La sẽn yeela t'a kẽng tɩ bao maka yeta yaa fo zãrgde a wakata n ka ta, wakata sãn ka ta. Naaba nina getame tɩ yaa mam dɩka karem-saam n kõ la mam yaa wees la m da n kõ la m kõ la ye sãasã kẽng la m kõ la rɩɩb ligd la m namsa ne a la a pa karem la m da mi tɩ na yɩ woto la tũud n taasa la bõe tɩ yik mosã bala sã tɩ lebg ye nina meng neng wã meng wɩngdame hal tɩ wɩng ne ma wã meng yãmb pa mi n wʋmdɩ sɩda. Non, d wʋmdame yaa la yaa tõnd sẽn gomda yaa tags koɛɛ rãmbã yaa ka ta kulg n yõng koom kiid ko-yũud dãmbã. Nasaar tẽngã école la beebe wa neb kamb n be nasaar tẽngã n karemdã mi tɩ tõnd be ka wa yaa tõnd kambã gomda yikda ne moore wala sĩnmiirẽndi wala zʋlle wala bʋsãande n yaal n tɩg n dɩk nasaarã la nasaar dãmbã kamb yikd n nasaar n bal wa karb b yik ne alemaamdo, karb b yik ne angilindi n yaa buudã gomda kell yaa korengã mem tã la b kẽngda examen tɩ kong wa. Est ce que sãn da ya woto yaa bãmb da kẽngã tɩ konge wilgame tɩ bũmba fãa ned yam pa yɩɩda wilgde ned n wilgd fooma yẽ soaba meng sã n tog foom yẽ sẽn bao n kong fo mengã na yaasi ba wa meng na yaasi barame nins sẽn n zabdba yaa baaba rãmb nins n dɩkd kambã tɩ lob école wã n pʋsẽ ka pik be wa, sɩda fo sã n kẽng ne biiga école wã kẽnd n pik ne n bãng biiga alhaala meng sẽn yaa to-to fo mengã sũur na n yɩ noog t'a sẽn konga Wẽnd sã n sak vẽere na zemsem. Nina meng pa tõnd n suk hat karengã tɩ bas karem-saamdãmbã meng tar dɩ tog. Naaba, mam datame tɩ yaa tõnd sẽn be vacance rãmb sogsg goam n gomna d tog. Yaa examen rãmba la d sẽn gomda. Non, la examen rãmba yaa tõnd ka tõe n goma ka attaquant n ka togs sɩd wa yãmb dat n wa ne yella neng ninga tɩ b belem kab tɩ b maan yõ kãn fɛɛr ye, yõ ka naag tʋʋm noog kɔa bii sãn tɩ baoom kʋʋng bala mam kõ yãmb preuve sẽn ta a yiib ka fo tɛkã a leba foom sã dommage kãnga. Dommage bo. Fo maana wã fãa fo n ninga école privé rãmbã wã a CP1 nuk. Karen-biig na n yãa rɩ n kõ yãmba wa ne goam sẽn sakd goam yaa sakd kelgr yaa la sakd fo na n yiisa biis sẽn pa yɩl wala sã n biis sẽn bao BEPC wã n pa paame tɩ yãmb yiisã da kẽng n toga a maan wãn la a paam n yao yãmba. A na n yaooma mam yeta wa sãama mam vɩɩm wa mam sãn da rɩk ligd kãng mengame tõe n maan bũmb wa mam sãn da rɩk ligd kãng tõe n clear bũmb. Yãmb sã n yeel yaa m kɩtdame t'a bas karengã n zams nug tʋʋmde yẽ fãa ket n yaa ned fãa ne tagsg bɩ bõe. Yaa mam ne biiga ned ka tõe n kẽa fɛɛr de. Yãmb zo-biiga ye. Mam yet non, ma puisque yaa mam na n sɩ baglem t'a a yo ligdã. La tõnd émission sẽn maanda yaa nebã fãa yĩnga yãmb goma ex aequo rãmb kaane ye tɩ biig sã n yɩ ex aequo yãmb na pa yaa biig n yɩ premier ex aequo la ada tɩ tara point piiga t'a yaoome me tara point piiga tɩ be tɩ bãmb b yiibã fãa n naag taab yaa premier ned fãa pa yẽ yẽna ex aequo yãmb mengã miame y yãame n wilg y bilga. Non, wakat ninga yaa n yib yaa wa bõndo karen-saamdã man datã maan dɩ tarf rãmba. D bas yẽ la tɩ gom tõnd koe zugã goam, d gom tõnd koe zugã goam tõnd sʋkame n gese bii yãmb biis sẽn na n tɩ bao examen pa paam ye y belemda lame n kenga pɛlg n kõ raood n yeta ra sãam sũur tɩ rũnã loodame tɩ be wa bɩ zabda ned sʋkra woto me yaa tɩ miã tɩ kẽer zabdame wã la d sẽn dat tɩ d pʋɩ taab yam. Non, la sã ne sẽn zabd bãmb b sẽn tar vʋʋmã yaa mam yeela yãmb ye fo sãn n dɩk n tak wʋsg n gese. Ligda ne ninsaala ka zadi wala yãmb sãn yik zab ne biiga t'a yɩ n tude. Mam bɩ n bas yãmb ne communiqué rãmba. A jɛ mam biiga tɩ tɩ maan communiqué de. Yaa tɩ yãmb bãng tɩ bũmba yembr tãa la mam dat tɩ d bãnge bii woo bii sẽn wa n na n tɩg n bao bãngr buudã fãa rɩlame tɩ ba wa la ma wã fãa yaa do-maaneba tɩ b gãag pʋgẽ b sõsg pʋgẽ b maanda doose tɩ Wẽnnaam lok n bõn-doagl la sẽn baood bũmb ninga wã yãmb do-kãng tõe n yɩɩ sababu tɩ neda yet tãa wa sega sor zug bala n yeel yãmb examen wã kella ra sẽn moana tɩ t'a ade ad pa yɩɩd gom-biisã tãab la fo togd n tẽ ye fo mi tɩ fo sẽn da wa n maan CP1 wã fo yãa yõ wã fo sẽn wa n ta rota naasa fo yãa yõ wã fo sẽn wa n ta rota nuo fo yãa yõ wã ad yaa bãmba bala ra yɛɛse fo sãn tɩ ta yaa kʋɩla gom-kãngã tõe n kẽ bii yame la yõog kẽed bii yame tɩ zʋʋg bii ning sẽn paama a balama doa ye. Donc do-bãmbã fãa yaa balama rãmbã togdame n kõ kambã yõ wã ne yambre wʋ la sũ-noogo. Tɩ kambã sã n wa rabd bãngrã baoogo, bɩ b tẽ a n ma ra yeela maam tɩ woto, n baaba ra yeela maam tɩ woto. B sã n tɩ zĩig yaa rogdbã n yaa direct neba tɩ b gomda wẽn-kat kãnga b tʋmda sã n yãmb yɛla tagsda bala m yĩnga n tagsd tɩ m sã n lebg minisri, m na n gesame kẽem dãmb yelle, tagsd tɩ m sã n paam n yɩ taoor soab ka n na n gesame yapa la buudã yelle. Wẽn-kat kãngã wẽedame 100% wʋ wa bala tɩ zak ya noogo. Tɩ bãmb sã n gom yaa bɩ m yẽn tẽ tɩ yaa examen goam. Yaa yẽlma gomna. Non, la examen yãmb tõa la masem gomna yaa examen wala d fãa n ket n gomda yãmb tɩ nina yaa. Yaa kam tõnd gomda yaa yetɩ yaa kambã. Yaa koamba examen résultat wa mi wa yiwa, résultat wa mi wa yiwa yaa. La bãmb lebg n gom tẽ kʋremda yaa, est ce que kambã mi tẽ kʋremda la? Yãmb wen koe tagsga yaa la y bas naab goamã kɩɩsgo ned fãa ne a tagsgo. Mam dat m yel yãmb bal koɛ-koɛ bala yaa bii sã n bo examen n kong, normalement fo menga tõeme n yiisa tẽngã. Ah oui, fo tõe n dɩk kala wa sãn be wa wogdg ka examen sẽn konga yĩnga, fo sãn ka tɩ maana wẽng ba rɩka n lob wa bobo hila so tɩ yãmb nifa ra tɩ taabe fo sã yaa ned vɛrɛ tar sũuri bala ninga fo yãnde a lobga fo yãnd menga. Biiga yʋʋmda tõnd t'a sã n dɩka n yõk karengo, n yõk naongo, n yõk pa-gõe ne nimbãanega n wa tɩ pa paam tɩ yãmba rogdba nedba a yembr pa na n yeela ra sãam sũur tɩ Wẽnd kõta a kɛta n na n ye paas nodra nodra pʋgẽ yãmb tagsdga na n zemsame. Yãmb mim tɩ koamba yaa toor-toore ka zadi bii ning sũure fo masẽnda woto ne yaalg n tẽ tɩ a reema bãng sẽn kẽede sã n pa paama bʋs bãng sẽn kẽede hata sɩ tɩ pa paam wã n bãnga sẽn kẽede. Ay, bon, da tɩ yãmb nan ka yẽ koreng problème bãnga tɩ kambã sẽn kẽnd korengã woto wã. Non, kambã sẽn kẽnd korengã woto wã b sã b rogd rãmbã yaa ko-yũud la b rogd dãmbã sẽn tara fo me tẽedame tɩ sẽn be korengã a na paam fo me sẽn datã tɩ yaa sõma la sã wa tɩ mik tɩ a yʋʋmdã gilla sẽn wẽta tãn-tãndã wã a wa n waam tɩ b yeta ka be pʋrgr n pʋgta a ka paam ye sãam fo vɩɩmã wã sẽn leb kõ. Yãmb gesg pʋgã yaa rɩ yãmb pa wɛgsd koe zuga ne moor tɩ yaa n tɩ sãage. Ka sãa fo da teelem bala yaa a wẽnga yaa a modɛl me kõ yaa wa fo na n yɩra kãag tɩ fo ligd sa fo ligd sã fo sãn yɩra kãag tɩ fo ligd sɛ kɔ fo sãn tall yam meng n bas tẽn-kãng n sõ donc korengã me wẽnga pãngã meng. Kazadi. Oui. Mam lebsda yãmb ka tɩ lebka la yaa fãa yaa sẽn na yɩ tɩ yãmb wa y gomda zug tɩ nebã wʋm võora yãmb mim tɩ bii ninga woto examen wã menga tao ta kolg woto rogda zoe n geta a biigã mia yaa saba yã wã sã n konge tõe n yɛ wãn wãn ne a sã n paame tõe n yɛ wãn wãn ne nina yeta la boonda biigã n zĩnig haya examen wã sɩngd woto maand la doos n pãng sẽn tõe n tɛka sã n kẽng tɩ to zemse rɩla woto sã n pa zema bʋgra wa sãam sũur la. Nuna kambã ka be doosdɛ mam sã mam biigã na n kẽ examen mam det n tara n tigma n déclare soa commissaire normal mam ta tɩ kẽ commissaire n wẽ dim-dim biigã paasda examen biiga sãn ka paam na wa ne tɩ paam. Ka yãmb wa ne goamã yaa barãmbã baram wa yãmba bi-kãngã sãn tɩ konge sãn get yẽ na n tɩ na zĩig ninga b n kõn le yã yẽ wã laafɩ n sõ yẽ na n wa yiri. Wẽnna zãagd nede. Kẽngã zãng tɩ maan déclaration la. Yẽ ya yooko. Donc yaa yẽla tõnd tar barãmba. Naaba d na n naaga taab yaa tɩ 77 n yãaga tõndo émission pʋgẽ tɩ d pʋʋsb la d lebg n waabõ. Elle n'a pas de rival. Quand je pense à elle, mes envies se multiplient. Je veux la revoir, je veux la goûter, je veux la sentir dans ma bouche. Fraîche, chaude, elle est bonne, juste et unique. Elle me donne de la vitalité. Elle est énergisante. Je ne me passerai jamais d'elle. 77, double tes limites. D pʋʋsa tẽndba 77 dãmb barka d leb n wat émission pʋgẽ naaba yãmb la d na n kõ koɛɛgã. Koay ka be sũur yaa noogo tɩ d kell n bẽtame n pʋʋs nebã fãa sẽn tɩ neb Burkina Faso kaane tõnd tɩ la wa na kẽng taoora sũur yaa noogo surtout neb nins meng sũur sẽn noom ne tõnd émission wã. Wẽnna baasa. Bala wakat kãngã tõnd sẽn sõsd woto na yãmb tɩ Facebook zug kẽer kell n dɩka la direct YouTube la fãa hali n gɛta n pʋɩt ne taab tɩ kẽ lebgd n mokd n t'a yalgd ne dũni wã fãa d pʋʋsa b fãa barka. Tõnd maan émission ka yaa tɩ b yãka ka jadi sẽn beẽ wã yaa machine wã budr n lʋɩt daar fãa tɩ b getẽ wã donc yaa neb sẽn tʋm tʋʋmd sã tɩ zakdẽ donc Wẽnna maana barka sũur yaa noogo yaa tɩ d bãng bũmb a yembre tɩ bia sã n wa roge. Yaa teoolg bal la a rata ka rat baa fɩ bii ne tɩɩ fãa yaa yembre. Yãmb sã n sed tɩ ya yibeoog yaa koom, zabr yaa koom, hata wa tɩg n lebg maasem tɩ yãmb yaal n bãnge t'a n tuka mam tɩɩya m sũur noomã ne wẽn-kat kãng bɩ bãng tɩ yãmb mengã vɩɩmã tõe n wa sɛɛme tɩ tɩɩyã meng na ket n na n dogd kamba tɩ dũniyã rãmb dɩtẽ. Bii yaa même chose, bii sã n wa rog n sa a école a mengã vɩɩm yɛla a rata yãmb yɛs yamã ne n wilgda sora bilf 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 t'a tõog n ta. Donc yaa rɩla tõnd bẽt ne émission wã koeesã n na n yeel tɩ fo sã n kɩt tɩ f biiga kẽng bãngr baoogo, yaa bak la a rat wo, yaa CP la a rat wo, sẽn wa n tɩg n dat bãngr ninga fãa sãn kẽngame tɩ Wẽnnaam tɩg n dao zugr a t'a paame Wẽnnaam barka. Sã n le ka paame, yaa fo sẽn na n yeglga n yeela bãng tɩ Wẽnd sã n kõtẽ Wẽnd kɛta bala naaba Wẽnnaam ka rab n ne bãmb bee zĩ yend daar fãa tɩ yaa nan malg wo nan malge la b sɩɩsda. Wẽnd me mi wakat ning fo sẽn na n paama t'a tall bark n kõ fo. La nas foom. Tõnd yã kẽer meng sẽn kɩdem n ki wa ka zadi. La nas foom. N tɩ paam n kɩdem woto n ba tɩ kell n tɩ lʋɩ n ki. Neb gom dũnna. Non, rũmã neb kamb n paam n sɩd kɩdem n gõneb yẽ wa. Dɩl Wẽnd me wakat ninga sẽn na n kõ fo tɩ f bãng n zã la tall yõor la bark n kõ fo. Sɩngdbã ra yeelame ka zɩd yeelame tɩ dami n gom tãn-kʋdem goame la Wẽnd sẽn bʋtɩ Wẽnd la sãam raba koang tɩ tõnd leb kuuli rãmba yaa dɩ la d gom ne n dog n mika goam wã. Tãn-kʋdem dãmb da yeelame yaa tɩ ned sẽn tõe n zã ligd yaa ned sẽn paam yʋʋm 40. A sã n ka paam 40, sãn paam ligd me a sãaba yaa toog. Korengã me nasaara wa tɩg n bula yam tɩ fo sã n paam bãngr sebre yʋʋm 50, fo tõe n kẽ tʋʋma. Wilga fo sãn ta yʋʋm 50 wã n kẽ tʋʋma, fo yamã seka fo na zã tʋʋmdã, fo yamã seka fo na kogl tʋʋmdã, fo yamã seka fo na kogl fo poorẽ wã tɩ yɩ sõmbo. Donc bãngrã baoobme b ka yãk n yetɩ a sãn ta wotone a ka le tõe n kẽng taoore ayo ba fo tar yʋʋm 90 fo ket n tõe n bao baka. Bala m wʋma radio sẽn togse pʋg yãnga yembr sẽn paama baka a yʋʋm 45. Dẽ ned sã n wa paama baka yʋʋm 45 yaa yãmb a sɩnga koreng yʋʋm wãna. Donc yaa sẽn na n wilgi tɩ yaa sugr n zĩndi. Naaba fo yãta nina wa yaa ka fo ãhã. Mam datame n wilg yaa naab ka mi école võore. A yãmb yã võorã yãmb wen kõ yãmb. Non, puisque yaa mam sũurã sã yiki ka sõme. Ayo. A yeera yiki sũur. Tõnd sẽn data yaa manegr wa manegr bal la tõnd sẽn baooda. Yiki jadba sũur kan yɩ. Non, jadba sũur na yɩ no, puisque yaa yãmb mi menga tɩ korengã sẽn karemda yaa nebã n be yire yaa bõe automatique sẽn zĩng n ka pɩʋgd école sẽn menga n zĩig n dɩkd leçon a woto bala wa tɩ maan examen paamo. Yãmb nan ka yã bud la tɩ boond tɩ automatique si. O automatique. Wa. Mi maan b candidat libre wa. Wa, wala bãmb menga bãmb pa yãk école n kẽde, bãmb tolg n tar leçon wã bala n da liif wã bal n be yirba. Wa tɩ d gom koamba yell sẽn la yaa karemd. Kamba yaa kũm tɩ la rẽ wa tɩ yõ wa tẽngã zaoond goeel n ges ne neb yʋʋm ka tɛk n wa yik n tɩ koongdẽ tɩ yãmb la tɩ pẽga. Mam yeela yãmb bala mam na n wẽtagame examen sẽn paas zĩig ninga mam sã n tɩg n tamda t'a provisaire. A n paas n zĩ ninga a sẽn pa bɩ. Non, bon, puisque ouais, moi je demande non n lo dãas n dat provisaire b sẽn geel examen yɛla zĩig ninga wã mam na n kõ fo ka école zãnga tout karen-saamdã mam maan b kõ examen wã tɩ d wa table ronde tɩ b yiis biigã teedã fãa n gẽesa a foto rãmbã zĩigame yẽ baraadbã mim tɩ mam na n pãb n nag ned be nina a zãm wɛ karen-saam nina puisque a koris wa yaa mam na koris wakat ninga yaa tabr n kẽ yãg vɛl koɛrg tɛd dãmba n bẽesd yaare wa yik n põeta yi n ka yẽ t'a ka paame. Moi, je frappe. Yãmb me yeoa bia b na n tõog kõ boka école la. B me yeelame tɩ pa mi ya bãaga naaba yãmb mi yãmb tɩ bii ning yaa examen pa paam yĩnga rogdbã sababu biiga kareng tõe n kell n tũ woto sãam tɩ ma wã sũur lebg nodre zak pa wã. Non, puisque yaa wala yãmb yikd haya bãng f kẽedẽ wala f baoom ligd n wa tɩ biiga sũurã sẽn sãam t'a lebg kẽnd n lamsdẽ, kẽnd n pa rɩt n kẽnd n sikre bɩ yiisa la zakẽ wã yõ n lebg sũ-sãang n kõ a ma wã non yãmb n kõ a yap la a kẽem dãmba. Tɩ da tɩ yeelame yaa yãmb datame n gome n kõ kamba. Non, rɩ la d yalg n kẽng yãmb sẽn na n tʋm yell ninga wã sẽn tõe n wa ne sũ-sãng tɩ sɩɩsb rãmb fãa. Na tɩ tʋm ne école tɩ yãmb pa bãnga. Rɩ la mam sẽn gom ne yãmba yaa tõnd sẽn gomda yaa yãmb wẽnna lebg n ges zakẽ wã bala yãmb manesmã sẽn tõe n wa ne komsem ning zakã pʋgẽ. Baa fɩ ka baa fɩ maam wa ne a ma n paama wɛ a ma meng ka tol n tar parole meng yella pʋgẽ ye biigã ma meng ka tar parole yella pʋga. A ma meng sãn deeme, bũmb maandem. A ma sãn kẽa fɛɛlme, a ma sãn deeme, bũmb maandem dɛ. N tõe n yẽlga a ma meng wa. Wala. A bas zakã. La gesi ne yẽng kong examen. Tɩ zak wã. Tɩ zak wã yãmb gesg pʋgẽ yõ yaa manegd sɩda. Non, ma dat tɩ lame yaa, mam yeela yãmb yaa yãmb. Tõnd sẽn gom Kazadi, tẽedẽ wakat fãa tɩ neb n gete, tẽedẽ wakat fãa neb n be yellã pʋgẽ. La neb n zĩ, neb n zĩ wato nina pag ning zĩime tɩ ha mam baka zaka sab sẽn yaa toaaga pa gũusa sã n kelg saglga ka a na maan sugr, m pa tara lame t'a maan sugr ne koamba t'a pa kelgdẽ la t'a maan sugr t'a pa kelgdẽ la, y pa wʋm naab rãmb sẽn gomde, pa wʋmda Kazadi. Non. Hal t'a sɩd wa kelg. Aye, ba. B yeelame tɩ d maan sugre tɩ rũnã loor ayo. Tõnd sẽn gomda yaa na gom tɩ nebã rɩk bũmb tɩ tall yõoda Kazadi. La nebã na rɩk bũmba yaa. Dẽ wala yãmb wat ne goam ninsã fãa a bʋg n tõe m tʋma. Tõe, mam data fãa tõe yɩɩm. Mam yeela yãmb yaa biiga yaa mam soolem dɛ. Yãmb da mam dat n wilg yãmba yaa mam menga sẽn dɩk m tã wã n yõog m menga bugmẽ n kaag m tʋrgã n yɔ n tɩ yao ligdã n da tẽ tɩ yaa ned menga la mam biiga yaa neda. Bii sãn kong examen tɩ a ka le yaa bii yɛs wa ning yẽ yɩ yẽ pʋrgarem zal. Bala ra tɩ naab sẽn dat n wa ne a soaba yaa naab rãmb datame tɩ yaa wa bõe maane bõe, c'est pas possible. Mam ma bii menga ba yaa CP1 meng woto la a kẽ n ka tõog n wa CP2 menga. Mam tara la m fekda lame yiis nenda rẽ mam mim tɩ yaa yʋʋm yɛnga, a mam meng tõe n koosa nan guru leb ligda. Yaa soaba yãmb pa ne wilgame tɩ tõnd zĩig sõsda yaa neb n tar ko-yũudo la neb ning tara b ko-yũud kasengã menga yaa marame noor wʋsg kambã sã n tɩ konge ba wa sẽn ta bala n yaas n yɩ a wees zug bɩ a montɛɛr bɩ a mobil n sok n gɛ a zagla a wa n bɩ tɩ tɩ baame examen tɩ yɩ wãna t'a ka paame ka ling wa la ka gom tɩ f tar maam gomda. Mam da mim tɩ bia na n kongame na fo ba wa sã n mi tɩ bia na n kongame yaa fo ra maana bõe bia na n kongame wã zĩngẽ bala fo na wa kẽer meng, kẽer meng. Wa t'a yel ba tɩ no bala fo ra gomdame la fo mim tɩ ma wã meng la mimi a sãn ka kell goama dɩllame tɩ. Naaba yã mim tɩ rogdb n be meng yaa surtout ba rãmb wã kẽer mengã ningda biiga no-toog meng tɩ examen wã nan pa ta ye. Aye, yaa dat wilgame tɩ sẽn gomda yaa kama examen la tõnd n gomda kari ragdb koabga tɩ kam pisoob la a nuã sẽn ka nafda tɩ kẽer yaa dorga la miuud, kẽer yaa bõe la b maanda fãa pisoob la nuã fãa yella sãamda barame wã ay kẽng menem yõ wã zaalem bala ay yõ ka na n sõng woto ye fo ka tõe n wa rog ya aske ned na n zĩime yaa n kẽng raa ne koosem yaa n tɩ zĩim maanda ned ka rat mam koosmã n dala fo ba wẽngda bũmba yaa sõma wa tɩ ned da wa mos yeelame tɩ ned n pẽgd f ba yãng yaa tɩ f ba bɩ paam wʋkr wɛ fo sã n zĩ yaa mam koosmã ka sõma yaa ned ka rat yõ yaa ba ned sãn lood n da na n daa wʋm fo yɩɩd ka sõma wã a na le ra fo sẽn dog f biiga yaa fo n togd n ning f biiga no-sõngo yɩ sã n sɩda Wẽnnaam maan f barka Wẽnd sã n sak wa f taab sʋka fo na yɩ sõma y fo sẽn dabd korengã wa wʋma mi tɩ fo na yɩ perem be ba sãn ka kẽng fo sẽn data fo gom-kãngã na wa kɩɩm tɩ biiga meng soka meng yɛ n baaba ningda maam doaaraar fãa yetɩ mam na yɩ tɩ mam ka perem ye wa rɩla mam modge n paam perem yo tɩ n baaba sũur yɩ noogo. Mam datame yaa, non, mam datame yaa. Kazadi rĩnga biiga meng sã n wa tɩ kong examen yaa ba wa meng pa tog n sʋka meng wa naab sẽn da gom tɩ looga bõe la mam pa bõe n tʋm bõe n yɩ mam tʋʋmdã sẽn pa tʋme la sẽn pa zemsã naab goma ka wa fo pʋgame n ges ekɔll wã bɩ n ges tɩ sẽn kɩll wã bɩ fo rems bɩ wala fo sã n kẽng tɩ bɩ tɩ biiga karengã pa nina meng pa baooda bɩ bõndo bulletin na n ges wa a paama combien de moyenne de mam geta rĩnga examen wã tõe n zemsa sãn pa na n zems mam me bao karen-saam zak wã tɩ teen n bil bilfu yaa sɩ tɩ kẽer dɩka re fãa tɩ baas n tɩ pa yãk neng yaa la. Non, mam pa kẽed bɩ korengã wat école mam dũma école rĩnã me mam toog be neede. Donc m reed biirã. Non, mam ta tɩ yãmb wa ne bõnda bala ligd yaoodgã tɩ mam soka yaa wãna tɩ mam yãk ligdã n kõ la m dɩka bõe a rogem sɛb n kõ yãmba yãmb na n zeer biiga woto wa yeel maam tɩ en tout cas a sɛɛ tʋʋmda tɩ m yi n deeg m biig ne a sɛb n kẽ mam pa tara n fɛɛl neb wa dimaas tɩ bãnd rĩ-noremba mam tooka ne lek n ges biig dɛ bãmb sã n yik mengã t'a yill la m zaka noore mam yik tɩ rʋgemba halem mam kẽesã la korengo a sã wa rat tɩ bala école no la m sigde. Non, dɩla yãmb bãng bũmba yembe, non, dɩla yãmb bãng bũmba ye yãmb sã n yao école la tɩ yãmb yaoa école la tara mobil wat n dɩkd bia yãmb zakẽ wã. Raar fãa n kẽnd école n wã, yẽ yãmb yita. Naaba, mam datame tɩ yãmb nan leok wa neb nins n tagsd wa me. Non, yaa rɩ la m nan dat n wa bãmb zugẽ yaal n wa b zaoã nengẽ wã, b zo-rãmbã nengẽ, tɩ yãmb mik tɩ bia lam lalga tɩ yãmb ka na n sok n ges mobile maana wãna wẽn-kat kãng menga. Yãmb sã n yaa ba sõngo, yãmb togd yiisa telefon na: "Oui, allo, lebga 7 heures moins combien wa?" Yãmb nan ka wa b na n togsame ya bũmb ning wa. La yãmb sã n tag tɩ yãmb na n dɩka bii tɩ kẽ école, yãmb ka yãmb yaoog ligd yãmb tʋʋg ka be bɩ bia kong da wa nams yãmb ye. Bala yãmb menga sakame tɩ yãmb dɩka bii. Gesi beoog sẽn vẽ fãa naaba tɩ tõnd wʋm école sao tɩ b tar goama tɩ yaa rog karen-saam dãmbã yeelame tɩ rogdbã wa b pʋgẽ kelg, b pʋgẽ sogse, b pʋgẽ gese, tɩ bãmb me bãngdame tɩ b sõng taab tɩ pa nin-yɛng tʋʋme tɩ neb ket n zĩnd tagsd wa monsieur Kazadi sẽn tagsd to-to wã naaba. Yaa na n yel yaa sãn na n ges bɩ noor wʋsg yaa kambã école la kẽesgã yaa kẽes n paam tɩ bʋʋrã n tɩlg bʋʋre a yɩ n tõe n paam tɩ bia ta école wã tɩ paam n tɩlg bʋʋrã ka bia na n waa ne bãngr la ba wã zu la ye bɩ ma wã zu la ye a fe n kẽng école sã n wa ya boto yaa migrame tɩ karen-saambã me na n bao meng bal wa. Yãmb togd n kɩsa bia école tɩ yãmb datame t'a paam bãngre kaset ning sẽn na n wa ne n tõog n me yãmb ba yirã n me Burkina Faso wa tɩ y sõngo wẽn kãngã yãmb menga tara raabo tɩ yãmb na n yãaga bia ne a yɛlẽ wã fãa école la yãmb sã wa ning zugẽ tɩ bia sẽn lo école la yãmb paame menga n paam tɩ bii ned ka be zakẽ wa tɩ yãmb kẽ ne a mama tɩ lebg sõs bɛd bala tɩ laad n gãand parce que ned ka be yãmb zakẽ ye sãn ka taaba sẽn na wata. Naaba, tõnd me sẽn tar sõor n taasa yã wakat taam tɩ d na n kelgba tɩ ya wa wakat fãa sã wã be d émission pʋgẽ wat n yãame tɩ tʋmd n taga sibri mo yɩ sanu bãmb yɩɩme n pẽneg nin-buiidã n sok bãmb me tagsgo bɩ d kelg bãmb me sẽn na n leke la d lebg n wa d émission pʋgẽ. Mam ning m yaam wã bala korengã mam gela tũ lame na yɩle tɩ korengã yɩ sõma la korengã sã wa ta examen wã tɩ ka yɩ sõma ye mam zabdame bala korengã zuga sẽn be korengã zuga mam bẽne neb lame sẽn dat yel ninga fãa mam modgdame n maan neba na yele b courage tɩ b kareme la sã wa ta examen sã tɩ mam yẽ tɩ mam sẽn maan nebã fãa gill n belem nebã ket n pa yãk nenga mam zabda. Zabr ka wa nunu wala ya kongo ye ya liru na yik beogo wẽnnaam sã maan tɩ a ka paam rõanda fo me le bãngdame n bãng fo na maan tʋ encourage t'a wẽnnaam sã sak bẽe le ket n beẽ mo tɩ yõorã sã n wog mo. La m pa tõe n dɩka t'a yɩ zu-loɛɛ ye paka ka examen bala vɩɩmã tɛk mam na n bɛlma lame t'a n ka paam rõandã wã tõe n le paama vẽere mam kambã yɩ meng n paas n ka paame la mam belmb la donc vɩɩmã me ket n kẽngda taoore ka korengã bale mam sũurã ka tõe n sãame tɩ mam tall biiga n pãbe wala m goma gom wẽng ye ayo vɩɩmã ket n wogmame donc Wẽnnaam tõe bũmba fãa. Sɩda zabr ka be, zabr sãn ka be wa aye yaa ned fãa ne wakato fo sãn zab ne na n yɩ wãn wãnto la fo me essaye n kalme la fo me saalga sẽn na yel tɩ yĩndaar beoogo bɩ me tõoge n tẽ n tʋme n paam bo ka rẽ zabra yẽ ka tõe n maneg biige mam tɛka yaa m ning b doose la m ning kamb ne ninsbã fãa sẽn paamd n ka paamd b n tar décourage ne wã bɩ b da décourage ye tɩ yaa bũmb fãa ne wakato. A na examen wã paasgɔ yẽ yaa wẽnd kũun n sɛ wa yaa wẽnd sãn ka kõ ka sõma n zab ne biiga wã sõma n belma la n bal tɩ l'année prochaine ma wẽnna wa ne zu-noog bal yaa tɩ ka raar ye la tʋg n paas n kell n paama a maan sugr ne a bala wẽnnaam sak n wata yʋʋm ninga n wata tɩ zemse inchallah. Fo sẽn ma nooga sũurã ne n bõoda kõ raood bala fo me rɩkda makr wa sã n yaa foom yẽ me ra ka rat n ka paam yẽ me ra ratame bala yẽ me paam n yɩ wa taaba t'a sũurã yaa noog yaa yẽ me n karem na yaa a rat n kẽnga taoore a sã wa ka pa yẽ sũ-sãangã meng yɩɩda ba wa donc ba wã sõm n nooga sũurã ne a sãn tar bũmb ninga bɩ a kõ la a yeela bala t'a pa wẽnd bõsg zug tɩ ka ne vẽere wẽnd sãn sake na n paamame t'a sũur yɩ noogo. Pa sõma zab la yaa sõma n belemsa la b n belemsa raar me kõta la courage yeel n t'a sã la kẽnge bɩ sõngra bala sã na nedb ne a na kẽeme la sũurã sã yɩ noog ne yãmb la yãmb maan belemsa bil-bilsa raar me yẽ me na n wa paamame. Zẽ yaa sũ-sãang ne yẽ, zẽ yaa sũ-sãang ne maam na n encourage lame tɩ vẽer ket n bee taoore m sã n zab ne a yaa n na n kẽesa la mooge n na n encourage lame n paase. Sũur noog yẽ ka ye la na n maana a wãna. Donc yaa yãmb me bõs wẽnnaam ne laafɩ tɩ wẽn-taasg vẽere t'a malg lebg n soglg sõma wɩka meng n prépare le karme tɩ wẽnnaam ninga nugẽ wã. Voilà, parce que sẽn zabɛ tõe n saba menga t'a avenir sãam quoi. Voilà, sẽn bilge vẽer inchallah rẽnd tɩ n sake a tõe n modg leb n karem-nesa tɩ sabab menga tɩ t'a avenir yɩ sõma quoi. Ama sẽn zabɛ t'a tõdg école la walma tɩ ama sẽn zabɛ tɩ a tõe sabab tɩ a dig zog yooko ou bien tũn nebã sẽn ka tar zog sõngs quoi. Donc yãmba sẽn bilge vẽere a tõe n modg mosã yãmba goma yĩnga quoi ning pãng n karem sõma tɩ avenir yɩ sõma. Sõm n belma lame tɩ tẽeme le paam wat quoi a zabra lame quoi la bon ned n mo yaa toore ned n mo ka paam bũmbu fãa n ges fo miime ned me le ka modgdme yẽ me le yaa bũmba tũ. Tɩ bũmba fãa tɩ maan sũur kɔa fo sã n maan woto tɩ biigã yɩ meneme a tõe n tɩ maana a meng yelle wa n tõe n tɩ lebg wa bũmb ninga wala wa kam ninga sẽn be b yenga a tɛka bala yaa fo maan sugr bala a tɩ wẽnnaam vẽer tõe n le manegem wa kẽer n paas noorã tãab tãab wa paam la fo sã n yik n zaba t'a a zoe n meneme yaa bũmb n ka sõama kɔa yẽ me yaa bũmba. D tagsdame tɩ gesmã mosã noogã zamaana sẽn lebg to-to ne dĩnga wa fo tõe n tara examen rãmba kamba wʋsg tara diplôme dãmba tɩ tʋʋm ka ye tʋʋmã sẽn ka be wa yaa tɩlɛ bala tɩ fo essaye foom tõnda roagdba tɩ tõnd essaye na yɩl n convaincu kamba. Fo sã n be baoobã zugu yaa way fãa n na n geel fo meng ligd sẽn kẽ moog meng fo sẽn baood sʋka menga a yɩɩra fõn de pa biigã neng ka pɛgd wa a karemame wa a tʋmame wa donc yaa wẽnd n ka kõ wa la wẽnd bɩ a kũun zugu a bee sore na n paamame. D sãn-biisã kõob tagsgd pʋʋsb la barka d leb n waame woto la d sẽn data woto la d sẽn data tɩ sũurã yaa noog ne yã sẽn be zĩig ning fãa la sẽn dɩk weere n yals bilfu yme kõ tagsgo a sibri moyiis nu-gom tɩ kõ d pẽge lame n pʋʋg yã monsieur Kazadi. Wa bon yaa sõma wʋsgo ne nin-buiidame sẽn kõ tagsgã mam yeelame bala examen rãmba woto wã bii sã n wa tɩ bao tɩ vẽenem ka zĩndi t'a konge ra le naab bɩ-kãngẽ fo kamba tɩ sʋka ne confiance kɔ parce que maan fo a yãka fo confiance ning fo yãnde n kõ neba bala fo sãn tags wʋk bala sãn tɩ maan yel ninga wã yaa ned sẽn yaa wa ned sẽn tɩ yag ned zĩnd bala yaa wa fo na n kẽnd bala kɔ tɩ ned yag zĩri tɩ fo yɩ woto rẽnd tõnd ka togẽ tɩ kamba tɩ bao n konge tɩ tõnd mengã lebg nin-yaalse n zĩ neb n lebg n daade montɛ n kõatba la lebg n bela naag neb ma rãmbã fãa gilli tɩ yaa no a moome yaa a yiika n kẽka non yʋʋm-kãngẽ fo na n kell n dɩka desarg ka tɛk ne mam togsã yãmb premier wã bala a CP1 wã nu a sẽn kẽ woto n tar n tar wã yaa bak wo t'a sẽn tɩ baood wã yaa licence rãmb wo école ro bãmb fãa m na n deegame ligde a yʋʋrã sẽn kẽ école ning zak pʋg fãa mam na n deegame ligde na n buu ne pʋɛ na n pʋʋsa plainte ne karen-saam a CP1 wã zugã tɩ tãagã n wa n tɩg n be licence rãmb wã fãa proviseur rãmb fãa na n yã bãmb. Pusi barka. Wana ngia Kazadi ninga olara ne sam tumla kwa. Ya ra pro ya normal bala bam twe pabra la vocation. Kali ton ka tun la ton got suguri. La yel bala ti ya wen la kwata. Wen me hinda ambe te ka arin ka tun konwe. Bala ya washin wa woto wa. Ne ben nan ko mpame. Ne ben nan ko ti wa bam ye kana shin wanke. Wen ne yete po ngana jem ta boto. Kor ngabe même chose. Naaba bii ning woto ne karenga a sã n be examen wã woto ha examen wã wẽnnaam wa yeta taam wã meng t'a gõoda woto. A ka le gõe wa fo na n ba wa meng na n gãandame wa yik 3 heures du matin bɩ tɩ bia zĩ soa ne ka ya woto a ka suusda a yaa wɩs n kas zĩ bala n data tɩ raara rar sãn ta bɩ tɩ rɩke yã wã buud na wa n pa paam t'a yeta kongame tɩ fo na n wa ne gom sẽn na n maneg n damsa sũurã est ce que fo ka na n kẽes bia weoogo est ce que fo ka na n keta tɩg n naag zĩig n ka zĩ sõngo tagsdame tɩ ba woo ba ma woo ma sẽn wa n paam wẽnd sẽn kõ t'a kẽng n na n tɩg n bao bãngr kaseto yaa fo yɩ sugr soaba n yãaga ne yam bʋgsem n yɩ sugr soaba tɩ wẽnd sã n wa ka pʋɩ n kõ bɩ le yãaga ne tag-sõngo ne wilgr sẽn na n wilga t'a menga bãnge tɩ masem konga mam doagdbã sũur ka noome la b sũurã sẽn ka noom la b sak n yet tɩ mam kẽng taoor n tɩ bao wã wẽnd sã n sake. Mam na kõ bãmb sũ-noogo tɩ b bãng tɩ mam me tara sũuri yaa zĩ-kãngã wã. Naaba. La m da ka pʋɩ n tama. La da yĩm koam nins me sẽn kẽnda yã bilga yerame tɩ fo gom n mong kong lik sebra t'a kẽnd tɩ yaa vɩɩm yõnoorã yell n paka yam yii ne m zo-rãmb n tʋ sao m to yũyame m yiame n kẽng ka m denga piscine tɩ fo yʋʋmda tõr tɩ tall n tall tɩ nina mi yet fo sã n pa paame fo sãn pa paam yã wã fo na bãngma tɩ sɩdmã mi wa to baas pa paame bãmb dãmbã me yeelame ba tɩ ra maan sũ-sãam bɩ b ra zab ne be. Non, mam tẽedame tɩ tõnd moos yeelame yaa tɩ kẽnkẽ tõe me n wʋk bĩndu yom-yom me tõe n wʋka bĩndu fo tõe n pãba ne t'a wʋk ne pãnga belsgã me tõeme t'a wʋk ne pãnga bala miime tɩ yaa yẽ maan erreur bɩ yẽ sã n wa miim tɩ yẽ mam saadame n ka tʋʋm sõng la b yaal b kõ maam tʋʋm ne mam ba wa sẽn dog maama a yeelame mam modg n karem a ka yet tɩ mam koos butika a ka yet tɩ mam pʋgẽ yɩ masõ a yeelame tɩ mam karem la bɩ yã mengã sẽn doga mikame t'a baaba tar nu-tʋʋm wa b ra tõeme n kɩta tõng be n tʋmdẽ wã la b sẽn pʋʋsa tʋʋm kãngã n tɩg n yaood ligd t'a maana t'a ka maan wã ba wa tʋʋm sõng bɩ ma wa tʋʋm sõngo yaa wilg ne bʋgsem yaa wilg ne yam bʋgsem ad fo sẽn kẽnd n deem kooma yaa ka fo sẽn pʋgd b rãmbã bãmb dãmbã tõe n kẽnga nasaar tẽng n tɩ maneg b tʋʋm na n baasa la fo neeme maam zĩm pa sõe yẽ wã m datame yaa tɩ basa zagd dãmb pʋgba yaa la maan sugri fo rɩ-rɩtmã fo sẽn dɩta yaa a tõeme kɩt fo ka kẽng ne ye tɩ d na taab kambã zãabẽ n bãng bala tɩ biiya kasem yaa kasema yaa fo sẽn na n yeela t'a ra maan wã la f yɛɛla fo sẽn kongã n datame tɩ vẽere a bɩs kẽngã tɩ rɩka vugr bala wakat kãngã bia a tagsd n bat tɩ a rɩ ne mam kongẽ wã b yeelame tɩ mam modgr wã na n dɩka vugre a yamã pʋgẽ wã fãa yaa na maan n kõ ba wã la a ma wã sũ-noogo donc la yãmb yeta sẽn konga bɩ a kell n pãrgẽ n gibl gãna bɩ Nigéria wã yãmb pa sɩɩre t'a sãn kẽng tẽn-kãnga a na n lebg n waame yãmb pa sɩɩre t'a sãn kẽng tẽn-kãnga a ka na n tɩg n lebg bãndi sẽenga n ka le mi tɩ Burkina Faso mengã n be me wo a wat n lebg n gesa a buude donc yaa sugr n na n kɩte tɩ bɩ ye tõog n yã yam n zĩnd ka n paam sẽn na n paama la a tõog n tʋm n naf yãmba tɩ Burkina Faso rãmbã paam bi-kãng yamle wo a tʋʋm pãnga waa sẽn yãa nebã taaba voilà donc yãmb tõe n goma. Ay bon mam yãmb goama yaa wʋsg tɩ mam sũurã sãam quoi da tɩ yeele yaa non mam de kɔne wʋsg. Ayo de kɔne bɩ. Voilà mam da tɩ wilg n bala yaa mam da tɩ yeele yãmb ye ned ka tog n yaa n pʋg bii quoi n wa tɩ mename tɩ biiga wa sã fo we yaa puisque da tɩ pʋgba wʋsgã belengã la mam da tɩ wilg yãmb. Yãmb nan pa yã bii sẽn be karen-doogẽ wã yaa premier ned pa loogda taoora t'a tɩ bao examen wã n kong la. Non la yẽlame me tɩ mam na n kẽng tɩ yiisa sɛbã n gesa wa wala da tɩ ba kʋʋngrã yã sẽn gom ka tãm da tɩ gom ne yãmba yaa nebã mengã yɛɛsd examen wã rãmb quoi ka rẽ examen wã sɛt mam tɩ kɩt bõn sɛb sɛba yel ka be rẽda mam bãnga t'a ka paam quoi a nina koris zãng woto tɩ pẽ rãmbã fãa taam quoi la b yaool n loba la taab loogã t'a ka paam ye yãmb sã n zũndug sɛbã n fie bal quoi wat n tõe n tɩ mikame tɩ yãmb biiga pẽ rãmbã mikame fo biiga paam mam sã n tɩ lʋɩɩs rẽmã sã n ka yẽmã sã la m yaool na yõ biiga bugum mam tõe n tʋm ya woto a ka paame yaa yɛla a paasre tɩ m kẽng tɩ fie m sã n tɩ mikame maa tɩ yaa woto saba tɩ m yaool lɛɛg n wa non d pʋka tɩ fo la la m kẽng école n deng fie sõma tɩ wakat ninga yu a paamem de sã n tɩ mi tɩ ka paam masã bɩ yaool lɛɛm sã wa tɩ b tʋm ne sãn ka rɩ bii sãn ka paam examen tɩ fo mengã lebge bi-kãng poorẽ wã yaa sẽn na n le tall sõng n ne mam mengã ba yaa mini mengã mam pa le rɩk ne wã tɩ kõ ye a sẽn tõog rat n sɛo tʋʋm menga woto menga mam menga ka wilgd wã t'a tʋʋm yɛs ye mam tooka be ne a yɛs ye. La bõna sã toor sã n yetɩ f toor ka be ne bii yaa bõna teka biiga a ye be. Non la bõna bala la non biiga bii yaa yã yeelame bii la. La yãmb yaa sɩɩ tɩ n pʋgda wã na n tɩ paam un coup sãn kẽng yaa na n tɩ paama vugri donc sã n wa t'a n da yẽme kẽng n tɩ kong yaa donc yãmb kam na n sɛɛm wa mosã yeelame tɩ fo sã n dogl rʋko ning raado tɩ fo yetɩ yã wã bug zõaga n fʋʋge yã wã bug zõaga n fʋʋge fo sẽn dogl la soaba ka na n bɩe ad yaa yãmb sẽn maan sugr ne yãmb kambã na n pʋgba n bãng tɩ b yaa kambã n na n kɩt yãmb naba. Naaba yãmb sẽn tar n na n yeele sẽn kẽnd ned rũnã koe zugu. Sẽn kẽnd ned rũnã koe zugã mam tar n na n yeelame yeta roagdbã gilli fãa tɩ tõnd kambã bee examen wẽn-kate wẽnna lokb fãa wẽnna lokba wẽnna lokba wẽnna kɩt tɩ bii woo bii sẽn yikd Burkina Faso moonã ba bão soolmã n na n tɩg n bao bãngre bɩ wẽn loka. Wẽnd lokata paame tɩ yɩ paoong sẽn na n nas Burkina Faso, yɩ paoong sẽn na n kɩt tɩ Burkina Faso kẽng taoore la Wẽnd sẽn wa n tɩg n mik tɩ soab yaa koangda bɩ roagdbã tõnd na ba rãmba, tõnd na ma rãmba, tõnd yɩ sugr dãmb, tõnd yɩ sugr dãmb Wẽnd yĩnga la d yɩ sugr dãmb n bãng tɩ yaa Wẽnde n kõ tõnd kambã tɩ kambã kẽng ekɔlle. B sã n da n paam bãngrã n ka paame, d bãng tɩ yaa Wẽnd n pʋɩ tɩ na ka ta ye sẽn wat beoo b paoongã na n waame. Sã n wa a tõnd lebd n naa taab ka kɩdem sũ-noogo, kɩdem yam le Wẽnd sẽn pʋɩ n kõ tõndo tɩ baas ner ket n be taoore tɩ zamaana na n gãan baane. Wẽnnaam kãnega zãma. Amina, barka naaba. Monsieur Kazadi. Bon, mam tar na n baase bɩ sẽn wa tɩ bao examen n ka paame moa tɩ bɩ fã me fãa bɩ fo ninga tɩɩsga wa da tol n ta miina dɛ, puisque ra tɩ lame tɩ nebã wʋsg n be ka tɩ maan sugri maan bõe wã fo sãn vẽ bɩ fãa ninga tɩɩsg bala da tol n bas t'a yĩnga le paam laafɩ fo neng yẽ fo n na n maana fo ninga fãa sã n ka tõe n wẽ bɩ tʋʋsa yɛl tɩ nin-yaalgã fo ka tɩ koong examen wã. D na n pʋʋsɩ la barka b sã n beese d miime tɩ yãmb miyame, yãmb miya sõma y mis na yãk n zĩig ninga n maneg y zagsã, n maneg y rogmã, n maneg beoog vɩɩmã. Rũnã rũnã yẽ tõnd sẽn mi la d wʋmd n yɩɩda rogdbã rɩka koamba tɩ lebg b zo-rãmba n sõsd neba, n wilgdba tɩ yaa sabab tɩ koamba me wilgd sẽn be neba tɩ lebg wa zood wa tũud n taar wotone wã b bãngd sẽn be neba n yãagdba sã tɩ wubra yaa sõma. Yãmb kelga ka zali kelga naaba tõnd mim sugrã sẽn be zĩig ninga wã na me wã sẽn be zĩig ninga wã yaa be la yãmb na n dɩke sõng y zagsã n sõng y koambã tɩ Burkina Faso tũ n yɩ neere. Dẽd d pʋʋsa y fãa barka, d pʋʋsa y fãa barka, pʋʋs naaba tɩgr barka tɩ b yãagd la émission paoog sõma, n pʋʋsa sore a Lidu Kazadi barka la d pʋʋs n zĩnd b masĩn dãmb wã n sõng tõnd ned fãa ne a tʋʋmda. Zĩ-kãngã d na n yãam tɩ yaa Nuf Bõn-kũng wã, Joseph Kabore, Amadou Ouedraogo, Lukman Zida, Moïse Sano, Jean Camara bãmba ned fãa tʋma tʋʋmda sẽn tõe tɛka tɩ d na n yãam Facebook zĩige, YouTube be fãa Yadrisa Sulama, Ernest Zida, Frédéric Kabre be me ned fãa yalsa na Bizutu Aurélie Somtore ned fãa tʋma tʋʋmde tɩ tʋʋmda yɩ neere. D pẽga Wẽnnaam pẽgb fãa pʋʋsd yãmba gɛtbã n tɩ yɩɩda Wẽnnaam sã n sak la pa zãgse yĩnda re tõnd lebd n paama koe zugã to tɩ d leb n dɩka n pʋɩ ne taaba y barka. Salmata! Salmata! Tuma! Bas pɛgba la waka. Salmata, am na n bõosa foo ne Wẽnde, Wẽnda yembrã pĩnnã bɩa fo vẽ fãa kom lig tʋmda sãn fãnde, kom lig tʋmda sãn fãnde. Mam gũusame n ges masã na ta kiugu fo ka gos mam ligdi nan da sãn fãnde yaa ẽn kõt fo sãn fãnda ligdi. Zak soab wa ayo ra zab ye nindaar yãmb mam lig tɩ mam da sãn fãnde mam kɩ raagẽ wã wa mam yã nebã sẽn sũ tɩ yaa eko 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 mam ya wa yaa wãn yam bʋg n wa n kao raagã mam n leke sẽn fãn paale sẽn fãn paale tɩ boond tɩ eko eko tɩ mam ya tɩ mam me na n saka ye tɩ mak n ges wa ne Wẽnde mam tar pɛgb n tar pɛgba sẽn fãn zags t'a kõ sa ye. Salmata, sãn fãn na n yɩ Wẽnd n yeta kõ sa eko pɛgdame tɩ ka sa tɩ ye t'a yũ noogã ka. Kom debout fo sã n pek fuura maatame dɩka n yelg mam datame n yi n kẽng ye. Aye Salmata, la zab pʋg taare na n yɩ ne foo. Eko yaa safan paal sẽn tar baraka. Yãmb tõe n paama la butik rãmbã fãa pʋsẽ, raasẽ wã la tabli rãmbã nengẽ. Y sã n dat vẽenem tɩ yɩɩd woto, tõk y bãngã 94, zaalem la a naase, 64, paribi 94, 44, 60.